i danas. I danas, tako da bude kao što će biti sutra. Život treba živjeti kao da traje do jutra. Da život teče dan za danom. Ne misliti za sutra, već kako će ovaj dan proći. Srećno živjeti, ne tugujte u samoći. I danas neće biti kao juče. Greške se ne mogu vratiti na početak. Svaki trenutak ima svoj završetak. Vratiti se neće kao što je bio nekada, a sada ne može se porediti kao što je bio tada. I danas teško je trenutke poklopiti, da kao blizanci liče, da jedan od drugog se razlikuje, cvet od cveta. Niko ne može naslutiti, ako se trenuci poklope, bit će promjena celog sveta.